Bia kä mal kä Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ti kɔn kɛ lɛr mi dee kɔn liŋ rɛy wec kä Addis Ababa. Ni dial kɔn ti rɛy wec kä Addis Ababa ŋäc yɛn ɛn ɣöö tëëkɛ cuäär ti ji̱ rɔ ni rial kä ti la telephone nath la ka kuël kɛ. Ɛn lɛr ku kɔn liŋ jɛn gua̱a̱th mɛ lɛr mi ca lat ɣöö kɛn cuäär ɛ tɔ̱ ca kɛ kɛp, ca cuäär ti cuɔp kɛ ŋuan ca kɛ kɛp ɛ tämɛ. Ɛnɔ ca kɛp Addis Ababa police rɛy wec kä Addis Ababa ca kɛ kɛp ɛ tämɛ. Ɛ wa kɛn cuäär tɔ̱ cual kɛ kɛ Thɛkɛ. Thɛkɛ wa kɛn la kɛn jäl kɛ thurbil, thurbil mi te nɛn ti car, you know. Thurbil mɔni ɛ jɛn thurbil la kɔn a cɔli, cɛrɛ kɛ taxi. Wa jäl kɛn jäl kɛ jɛ mɔni. Ɛnɔ wa kɛn ɛ tɔ ca kɛ kɛp wa gua̱a̱th tëëkɛ gua̱a̱th mi cikɛ duer ci kɛn la̱th thi̱n gua̱a̱th mi rɛy wec kä Addis Ababa kɛ kɛn ni̱n tini. Ɛnɔ ca kulɛ kɛp ɛn tämɛ. Mi ca kɛ kɛp wa kap kɛ kɛ gua̱a̱th cual kɛ Kolfe Keranyo Sub City District 5 kä Ayer Tena area. Kä kɛnɛ Akaki Kality Sub City District 9. Thornich. Ca nɔmɔ ca jɛ lat, Thornich Benjing area. Jɛn gua̱a̱th dan kap kɛ kɛ thi̱n kɛn ɛ tɔnɛ. Wa ci Addis Ababa police cɛ ni tɔ̱ cɛ kɛ kɛp, ko bi kɛn ba dueer in kɔn ti la̱t kɛ rut rɛy wec kä Addis Ababa ba kɛ woc. Ɛnɔ ci nɛy tin kɔn tin te gua̱a̱th mi kä Kolfe Keranio Sub City warada, Miss Ayer Tena, area code 320947. Ci kɛn lat ɣöö ci kɛn cuä da̱ŋ rɛw ci kɛn kɛ kɛp ɛn gua̱a̱th mi. Ɛnɔ kä cakɛ kɛp ɔ mɛn thurbiliɛn. Nyɔk ci kɛn lat rɔ̱diɛn ci kɛn nyɔk kap ɔ nɛy da̱ŋ rɛw ti kɔ̱kiɛn ci kɛn kɛ kɛp. Thurdiɛn bɛ jɛ lath kä jɛn ŋa̱t nɛmɛ kä video mɛ, bɛ jɛ lath kä thumbnail, bia jɛ nɛn thurdiɛn jɛ mi ci video mi ci click tämɛ ci thuk nɛn. Kɛn ɛ tɔ̱ kɛ ti ca yɛn ca kɛ jek ɛn ɣöö ci kɛn mobile, ci kɛn kuël kɛn mobile, bi raan ben bɛ mobile bɛ jɛ gɔp bɛ riŋ rɛy thurbiɛl. Kɛn cuäär tɔ̱ kɛ ti ca kɛp tämɛ rɛy wec ɛn wi̱ni mi kä Addis Ababa. Mɛn kual lar i̱ jɛ nɛ ca lat ɣöö tiɛtdɛ ɛ kuakun kɛ nyɔk mi tëëkɛ cuäär mi cia nɛn rɛy wec kä Addis Ababa. Wa bia jɛ report kä police station kɛ ɣöö ba cuäär tɔ̱ ba kɛ kɛp. Ɛn tämɛ mi ca ka̱m raar ɛn tämɛ rɛy wec kä Addis Ababa kɛ ɣöö mi tëëkɛ cuäär mi dun kual. Bi kä police tabia bi jɛ report bi lat ɣöö ca nɛmɛ ci duɔ̱n nɛmɛ cɛ pɛn gua̱a̱th mɛ kiɛ ca jɛ kual, you know, ca ruacɛ mɛ ca jɛ lath ni ti kɔn tin la police ni rɛy wec kä Addis Ababa. Go̱r jɛ gua̱a̱n ɣöö yɛn bia nyuak nɛmɛ kɛ ta̱a̱ dan lɛ cuäär rot yɛn kɛ jɛn wi̱ni mi. Kɛ telephone ɛn ŋuan cikɛ bath ɛlɔ̱ŋ la dɔ̱ŋ bi kɔt tämɛ kɛ taxi. Kä taxi mɔ ti cuäär tëë rɛydɛ bi dun bɛ wä bath thi̱n mi ji̱n go̱rɛ ci bi jek. Taxi mɔ ca la dɔ̱ŋ mi tëë dun mi ci bath go̱r yɛn ɣöö bi report ni jɛ ni kɛ jɛn gua̱th pay tuɔk jɛ mɔni. Ba cuäär tɔ̱ ba kɛ kɛp. Jɛn ta̱a̱ dan ci rɔ lar tämɛ, ca lɔ ca cuäär cop kɛ ŋuan kɛ thurbiliɛn kɛɛl ɛmɛn mobile kɛn ca kɛ kɛp ɛn tämɛ rɛy wec kä Addis Ababa. Jɛn lɛ dan go̱r dee nyuak yɛ kɛɛl man ni wä jɛ mundɛ ni bia tämɛ.